Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Ног ахуыр аз райдайдзӕн фӕндзӕм сентябрӕй. Ахуырадон уагдӕтты кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ӕппӕт нормӕтӕ ӕххӕстгӕнгӕ арӕзт ӕрцыд 200 фатеры. Хъайтарты уынджы ног бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ цӕттӕ сты эксплуатацимӕ раттынмӕ. Ленингоры поселочы фӕндӕгтӕ цадӕггай ивынц хуыздӕрырдӕм. Ныридӕгӕн арӕзт цӕуы дыууӕ централон уынджы. Президент Бибылты Анатолий бафыста ахуыры азы райдианы бон снысан кӕныны тыххӕй указ. Беслӕны горӕты теракты амӕттӕгты рухс ном арыны тыххӕй уынаффӕ кӕнын ахуыры азы райдиан фӕндзӕм сентябрӕй снысан кӕнын, дзырдӕуы указы. Ахуырадон уагдӕтты цӕттӕ кӕнынц ног ахуыры азмӕ. Ахуырады министрад ауадздзӕн цалдӕр акцийы. Уыдон фӕдыл у Цоциты Марианнӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Президенты барамынд ӕмӕ коллегийы уынаффӕмӕ гӕсгӕ ахуыры аз райдайдзӕн фӕндзӕм сентябрӕй. Ахуырад ӕмӕ зонады министры бардзырдмӕ гӕсгӕ, ӕнӕхъӕн республикӕйы санитарон мадзӕлттӕ уадзыны фӕстиуӕгӕн дыууӕнӕстӕм августӕй цыппӕрӕм сентябрмӕ сӕ куыстӕй ӕрлӕудзысты скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдӕттӕ. Ахуырады министрад ма дыууын фыццӕгӕм ӕртыццӕгӕм августмӕ уадзы республикон акци «Бацӕттӕ кӕн сывӕллоны скъоламӕ». В нашем обществе еще довольно много семей, которые испытывают материальные затруднения. Есть у нас дети, которые стали сиротами после прошедшей войны, и все они требуют нашего внимания. Куысты хӕс цӕудзӕн скъолаты педагогон коллективты тыхтӕй. Кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ ххуысы къух цыбыр къух ӕмӕ къуындӕг цардуагон уавӕртӕ кӕмӕн ис, ахӕм бинонтӕн сывӕллӕтты ног ахуыры азмӕ бацӕттӕ кӕныны тыххӕй фӕдаргъ кӕнын. Я хочу обратиться ко всем членам нашего общества, к родительскому сообществу, ко всем, кто может оказать определенную помощь в виде одежды, в виде канцелярских товаров, с тем, чтобы школы могли их потом передать тем, значит, учащимся, которые особо в этом нуждаются. Пусть это будет не новая одежда, ну, конечно, было бы очень хорошо, если бы это была новая одежда, но пусть это будет одежда с минимальным износом, с тем, чтобы и теплая одежда, какая угодно, пусть это будет школьная форма. Есть люди, которые никак не связаны уже со школой, но хотят оказать помощь, они могут принести эту свою помощь в ближайшую школу по району или по месту жительства. Дыууӕ мины стӕсӕм азы райдыдта ӕппӕтуӕрӕсеон акци Уӕрӕсейы сывӕллӕттӕ Сирийы сывӕллӕттӕн. Акцийы фӕлгӕтты цӕттӕ ӕмӕ ӕрвыст цӕуынц лӕвӕрттӕ Сирийы адӕмӕн. Ацы акцийы фарсмӕ балӕууыд Хуссар Ирыстон дӕр. Арӕзт ӕрцыд акци Хуссар Ирыстоны сабитӕ Сирийы сабитӕн. Образовательные учреждения тоже подключились к этой акции. С февраля месяца по настоящее время все наши дети, родители, образовательные учреждения подключились к ней, собрали 40 коробок канцелярских товаров. И в скором времени вся эта партия будет аккумулирована в Министерстве образования и науки и потом переправлена во Владикавказ. Цӕгат Ирыстон-Аланийӕ Сириаг Арабаг Республикӕмӕ ӕрӕмбырдгонд лӕвӕрттӕ аласдзӕн Уӕрӕсейаг ӕфсӕддон историон ӕхсӕнад. Хочу объявить благодарность всем, кто принял участие в этой акции. И хочу выразить общую надежду на то, что в скором времени надежный и прочный мир в Сирии, в нашей братской Сирии, установится окончательно. Акци куыд цӕудзӕн, афтӕ ма ахуырады министрады ног мадзӕлтты фӕдыл базонӕн уыдзӕн нӕ дарддӕры бацӕттӕгонд сюжетты. Цоциты Марианна, Бететы Алим, информацион рауагъды абон. Кӕронмӕ бахӕццӕ Хъайтарты уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты арӕзтад. Фатерты ис цӕрынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад. Ӕвӕрд дзы ӕрцыд зынсирвӕзты ныхмӕ системӕ дӕр. Уӕрӕхдӕры Чертхъоты Регинӕйы репортажы. Хъайтарты уынджы кӕрон цы ног хӕдзӕрттӕ арӕзт цыдысты, уыдон цӕттӕ сты эксплуатацимӕ раттынмӕ. 200 фатеры кӕронмӕ арӕзт фесты. Уыдонӕй 80 сты иухатӕнонтӕ, 65 дыууӕхатӕнонтӕ, 50 ӕртӕхатӕнонтӕ ӕмӕ 5 та цыппархатӕнонтӕ. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыдысты гъӕдджын ӕрмӕджытӕй. Бӕстыхаймӕ бауагътой ӕрдзон газ, электроэнерги, нуазыны дон, сӕвӕрдтой домофонтӕ дӕр. Ацы хъуыддаг та стыр ахъаз фӕуыдзӕн цӕрджыты ӕдасдзинадӕн. Алы къухнийы дӕр сӕвӕрдтой къатъул, газы пец ӕмӕ ракъавинӕ. Хинайӕны дӕр ис нырыккон ифтонгад. Фатерты ӕвӕрд ӕрцыдысты газхардзгӕнӕн нымайӕнтӕ дӕр. Уыдон ма ахъаз кӕнынц зыгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинадӕн. Ӕмӕ уымӕн та стыр нысаниуӕг ис цӕрджыты ӕдасдзинады хъуыддаджы. Мы пришли на эту стройку, и она была начата, был фундамент сделан, и какая-то часть, вот первая, вторая секция, она была почти построена, ну, процентов на 50-60, наверное. И вот с мая месяца, с середины мая мы по сегодняшний день здесь работаем. Можно сказать, закончили уже стройку. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр бакодта арӕзтадон организаци STM Юг. Уыдон хӕдзӕртты арӕзтадмӕ ӕрывнӕлдтой 2010 азы майы мӕйы. Уымӕй размӕ та арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кодта фирмӕ Союз стройпроект, фӕлӕ сӕ фӕстӕ ныууагътой бирӕ хъӕндзинӕдтӕ. STM Юг-ы бахъуыд ӕртӕ мӕймӕ фатерты ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ ӕрывнӕлдтой сӕйраг куыстытӕм. Ахӕм хӕс сын сӕ разы сӕвӕрдта республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ сӕххӕст кодтой ӕнтыстджынӕй. Хӕрзарӕзт ӕмӕ ӕфснайд ӕрцыд бӕстыхайы алыварс территори дӕр. Детские площадки у нас здесь все с двух сторон. Спортивная площадка, где можно играть в баскетбол, в мини-футбол, в волейбол. Все огорожено антивандальными, все это ограждением. Мягкое покрытие, чтобы ребенок не нанес себе травму. Иудзырдӕй, ног хӕдзӕрттӕ дзуапп дӕттынц ӕппӕт нырыккон царды домӕнтӕн. Ног хӕдзӕрттӕн хӕрзарӕзт ӕрцыд сӕ алфӕмбылай территори дӕр. Ам сӕвӕрдтой бадӕнтӕ, ныссагътой дзы цъӕхдарӕнтӕ, сывӕллӕттӕн дзы арӕзт ӕрцыд хъазӕн фӕзуат, сарӕзтой дзы спортивон фӕзуӕттӕ дӕр. Иудзырдӕй, цӕрджытӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитой дзӕбӕхӕй. Уынджы ӕвӕрд ӕрцыдысты дыууӕ стыр цистернӕйы доны тыххӕй, цӕмӕй цӕрджытӕ иудадзыгдӕр ифтонг цӕуой нуазыны донӕй. Чтобы не повторялось то, что повторяется в других многоэтажках, где каждый жилец в свою квартиру протягивает трубу с насосом индивидуальным, чтобы поднимать эту воду для себя. Наше начальство решило отойти от этого и сделать одну центральную насосную с запасом воды на 50 тонн. Так что, думаю, с водой, по крайней мере, не должно быть проблем здесь. Фыццаг уӕладзгуытӕ арӕзт сты сахъат адӕмы домӕнтӕ хынцгӕйӕ, ӕвӕрд сын ӕрцыд сӕрмагонд пандустӕ. Фӕфӕтӕндӕргонд ӕрцыдысты сӕ дуӕртты бахизӕнтӕ дӕр. Иудзырдӕй, ацы ног хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыдысты цӕрджыты комфортон цардыуагӕн. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы администрацийы цӕрӕнуатон эксплуатацион къанторӕ кусы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бацӕуӕнтӕ цалцӕг кӕныныл. Ивд ма ӕрцӕудзысты пъадесты рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ. Куыстытимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Горӕты цӕрӕн эксплуатацион конторӕйы кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой муниципалон хӕдзӕртты бацӕуӕнтӕ, ома подъездтӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц дыууӕ бригадӕ. Сӕ иутӕ кусынц Гуыбаты ӕфсымӕрты, иннӕтӕ та Хъайтарты уынгыл. Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл кусынц бынӕттон кусджытӕ. Дыууӕ хӕдзары бацӕуӕны раивтой рухсы хызӕгтӕ, байсӕрстой къултӕ, раивтой фӕрсӕгтӕ, тагъд рӕстӕджы та ӕрӕвналдзысты дуӕрттӕ ивынмӕ. Сӕ проводка раивтам, электропроводка иууылдӕр, лампочкӕтӕ сӕвӕрдзыстӕм специальный подъездтытӕ кӕдон сты хӕудон, уыдон дӕр нын ӕлхӕд сты. Просто мӕныл сӕ мидӕггаг куыстытӕ фӕуой, сахуырджыстӕм ӕй, къафель нывӕрӕм, мидӕгӕй подъездты мидӕг. Мӕ перилатӕтты иууылдӕр краска кӕнӕм, ну, приводим все в порядок. Ерын нымостӕм мӕнӕ дыккаг подъезды кусын сирӕн кусджытӕ. Мӕ сӕ бирӕтӕ кусджытӕ сты, иууылдӕр бынӕттон кусджытӕ. Хорз кусынц, мӕнӕ сыхӕгтӕ дӕр сӕ иууылдӕр дзурынц, стыр бузныг дам, мӕнӕ дам нӕ махӕн кусджытӕ кӕй кодтат, ирон лӕппутӕ сты, чъребӕгтӕ сты, мӕ сӕ сӕрӕн бирӕтӕ дӕр сӕ дӕр дзурынц стыр бузныг. Ахӕм куыстытӕ ма цӕуынц Хъайтарты уынгыл дӕр. Дыууӕ хӕдзары бахизӕны бакодтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Дыууӕ боны фӕстӕ та ӕрӕвналдзысты ӕртыккаг хӕдзары бахизӕнтӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Бирӕ азты ацы проблемӕмӕ хъусдард здӕхт нӕ цыд. Горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бахизӕнтӕ сты ӕдзӕллаг уавӕры. Хъӕуы сӕ капиталон ӕгъдауӕй сцалцӕг кӕнын. Цӕрӕн эксплуатацион къанторы кусджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ иннӕ рӕтты дӕр цалцӕггонд цӕудзысты. Ардӕм куы ссыдыстӕм, уӕд сӕ къултӕ калд уыдысты, мах сӕ сад бивка кодтам, сраст сӕ кодтам. Мӕ сӕ фӕстӕмӕ сыстын кодтам, мӕ сӕ сарӕзтам, мӕнӕн куыд цӕуынут, афтӕ. Ӕндӕ тынг ӕвзӕр состояние уыдысты, вообще нӕ бӕззыдысты, цалдӕр хатты-иу нӕм ссыдысты дӕлӕмӕ, заявлениетӕ дӕр нӕм фыстой, мӕ стӕй фӕрӕзтӕ куы ссардтой, мӕнӕ нӕ хицауад, уӕд мах дӕр ссыдыстӕм, мӕ сӕ мах дӕр райдыдтам куы радтой сыхсатӕ, уӕд мах дӕр ссыдыстӕм, мӕ сӕ уыдон фӕрсы мах дӕр райдыдтам стӕй аразын. Мӕн ашы хӕзар Фӕм ис хостдӕрддӕр мӕнӕ йӕ разӕй кӕсы подъезд корпуси, ӕвидӕр хъуамӕ бахӕсса, ӕвидӕр райдам аразын. Ахӕм куыстытӕ ма горӕты цыдысты ацӕугӕ аз дӕр. Уымӕй уӕлдай ма горӕты администрацийы цӕрӕн эксплуатацион конторӕйы тыхтӕй ивд цӕуынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бацӕуӕнты рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Хӕрзарӕзт цӕуынц Ленингоры поселочы уынгтӕ. Ныридӕгӕн куыст цӕуы поселочы дыууӕ централон уынгыл. Цӕрджытӕ ӕнӕрхъӕц ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, асфальтгонд кӕд ӕрцӕудзысты, уымӕ. Поселочы уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Ленингоры поселочы чи уыд, уый хорз зонгӕ уынгтӕ цы уавӕры уыдысты, уыимӕ. Ныр сӕ арӕзтадмӕ цадӕггай ӕрывнӕлдтой, рацӕудзӕн чысыл рӕстӕг ӕмӕ дзы уыдзӕн асфальтгонд фӕндӕгтӕ. Нӕ республикӕйы арӕзтады министрады хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уал бынӕттон арӕзтадон фирмӕ «Омега» ӕрывнӕлдта дыууӕ уынджы арӕзтадмӕ. Уыдон сты Къудухты Бесикы ӕмӕ Сталины уынгтӕ. Ацы дыууӕ объект йӕхимӕ райста прораб Теблойты Казимир. Уынгтыл арӕзтадон куыстытӕ райдайынц райсом раджы ӕмӕ фӕкусынц суанг изӕрмилтӕм. 10 июля райдыдтам кусын ам. Кудуховы уынгыл Сталины уынгыл. Иу проект сын ис, иумӕ цӕуджысты арӕзт. Сталины уынгыл байдайдзыстӕм бордюртӕ вӕрын, бордюр, поребник, зелен газон тӕджисын дӕр. Срок та ӕцӕгӕн сентябры кӕронмӕ афтӕ. Мах тырнӕм, кӕд ныр рауайа, уӕд гыццыл графикӕй фӕраздӕр кӕндзыстӕм. Абоны онг кусджытӕн бантыст куыстытӕн сӕ фылдӕр хай бакӕнын, сӕвӕрдтой бордюртӕ, фӕтӕндӕр кӕнынц тротуартӕ, калынц хуыр ӕмӕ йӕ цӕттӕ кӕнынц асфальты фыццаг цъар сӕвӕрынмӕ. Кусджытӕ нын куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ Къудухты Бесикы уынгыл ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты ацы бонты ӕмӕ уый фӕстӕ райдаудзысты ӕндӕр уынг аразын. Ӕмӕ афтӕмӕй ацы аз Ленингоры поселочы хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн дыууӕ сӕйраг уынджы. Фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ Къудухты Бесикы уынг уый у фыццаг поселокмӕ бахизгӕ ӕмӕ Сталины уынг рафидауын кӕндзӕн ног хӕрзарӕзт асфальт ӕмӕ цӕрджытӕн сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты. Кокойты Анжела, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Йӕ хорзӕх райста дзыллон информацион фӕрӕзты куырыхондӕр кусджытӕй сӕ иу Чилӕхсаты Василий. Уый дӕргъвӕтин азты дӕргъы куыста газет «Колхозон царды», ныр ис пенсийы. Республикӕйы иуыласдӕр журналисттӕй сӕ иуӕн цы хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд, уый фӕдыл у Оттаты Аленӕйы репортаж. Ӕрӕджы национ массон информацион фӕрӕзты бон куы нысан кодтой, уӕд президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ республикӕйыл 25 азы сыххӕсты боны цытӕн майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд Знауыры районы цӕрӕг, нӕ республикӕйы кардзыддӕр журналист Чилӕхсаты Василий. Хорзӕхӕн бынатмӕ фӕхӕццӕ кодтой информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты минӕвар Плиты Михаил ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист Хъуылымбегты Роберт. Адӕмы хсӕн, мӕ куыстыты хсӕн дӕр кадджын лӕгӕй дӕ, мӕн махӕн дӕ, куыд мӕнӕ пример уырыссаг розӕг. Хумутджы мӕ зӕбӕх у нӕнизнӕныл. Ацы аз Чилӕхсаты Василийыл ӕххӕст кӕны 92 азы. Нырма дӕр у уӕнгрог. Уый районы куыста 1953 азы, цы газет цыд «Колхозон цард», уым. Кусынмӕ ӕрбацыд хуымӕтӕг уацхӕссӕгӕй, фӕлӕ фӕстӕдӕр ссис йӕ редактор. Газеты тираж уыд 1300 экземпляры. Йӕ фӕрстыл мыхуыргонд цыдысты ирон ӕмӕ гуырдзиаг ӕвзӕгтыл ӕрмӕджытӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, массон информацийы фӕрӕзтӕн сӕ куыст уавӕртӕ абоны бон сты уӕрӕхдӕр, уӕд зындӕр уыд кусын. Фӕлӕ ӕппӕт зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ, газет цыд къуыри ӕртӕ хатты. Василий куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ-иу газеты уыд критикон ӕрмӕджытӕ дӕр. Никуы хъуыды кӕнын, мӕ ничи загъта, ӕй сӕмӕ ныффыста. Иу пропагандайы тыххӕй арӕзтам статьямӕ, арӕзтон мӕ. Мӕ сынхъӕг уыди. Рамон гат Рамон. Идӕр пӕртсы кодта. Редакцияйы ахӕмтӕ фӕзынди мӕ дам, райком критика райдыдтой. Мӕ уым райком критика цы уыди? Сӕм хаудта пропагандамӕ ви хъуамӕ йӕ сараза, ме хъуамӕ зона. Хъуылымбегты Роберт банысан кодта, зӕгъгӕ, Василийы лӕггӕдтӕ егъау сты. Ахӕм адӕймӕгтӕ ӕвдисӕн сты ивгъуыд дуджы цаутӕн. Надо сказать, что многие из нас считают, что вот уже не осталось таких людей, которые вот представляли прошедшую эпоху. Он был редактором газеты, Знаурской газеты «Колхозный шарт» в конце 50-х годов. Это очень было давно. Скажу даже так, что фактически в наших средствах массовой информации уже даже нету людей, которые родились в эти годы. Тогда было, конечно, время более простое, не было таких технических средств, люди в основном не пользовались интернетом, все сами все искали эту информацию, не передирали ее из других источников, она была более объективна, более, так сказать, шла от души. И, конечно, это другая эпоха, другие люди. И приятно, что есть еще такой человек, который может нам рассказать об этой эпохе вживую. Это, об этом узнали, не прочитав где-то в каких-то воспоминаниях, а из его уст. Махӕн та нӕ хӕс у, цӕмӕй нӕ зӕрдыл дарӕм Василийы хуызӕн адӕймӕгты, кад ӕмӕ сын лӕггад кӕнӕм сӕ ӕвидигӕ куысты тыххӕй. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Хӕрзаудӕн акцитӕ уагъд ӕрцыд Дзӕгъиаты Миланӕн схос кӕныны тыххӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕныны нысанӕн. Ныр та Цхинвалы уагъд ӕрцыд концерт. Уырдӕм ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр. Акцийы тыххӕй у Цоциты Марианнӕйы репортаж. Киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн концерт Дзӕгъиаты Миланайы ӕххуысӕн. Милана рынчын у рагъыстӕджы магъзы онкологийӕ. Сывӕллон куыд рӕзы, афтӕ низ дӕр кӕны карзӕй-карздӕр. Уымӕн операци скӕнын хъӕуы фӕсарӕнты, фӕлӕ лӕууы тынг зынаргъ, 3 милуан сомы. Фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕны фӕсивӕды инициативон къорд. Нӕ исӕн къордӕн организатортӕй сӕ иу куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ ӕрӕмбырд кодтой 700 000 сомы. Той молодежи, которая сегодня собралась, организовала вот это мероприятие. У нас есть уверенность, что у Миланы все будет хорошо. Мы приложим все усилия, которые у нас есть, чтобы у нее все получилось. Строительные организации, которые работают у нас по городу, они перечислили, мы точно уже знаем об этом. И 1700 уже у нас есть. Значит, еще я знаю, что есть благотворительный фонд, такая организация, которая помогает. Они собрали какую-то сумму, не знаем какую, но можем сказать точно, что вне зависимости от суммы и сколько мы будем собирать до последнего. Мы хотим еще и в Северной Осетии. 10 урн мы сделали, сегодня они уже готовы. Спасибо тем людям, которые их делали. Они сделали их абсолютно бесплатно. После концерта мы поедем и уже как бы начнем устанавливать урны в самых проходимых магазинах Северной Осетии, то есть Владикавказе. Миланайы фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты куыд Хуссар Ирыстоны эстрадӕйы зарӕггӕнджытӕ, афтӕ цӕгатирыстойнӕгтӕ дӕр. Концертӕй цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕной, уыдон иууылдӕр ацӕудзысты Миланайӕн хос кӕнынӕн. Президент Бибылты Анатолий дӕр уыд концерты. Президент йӕ хъус аздӕхта, залы бирӕ бынӕттӕ афтид кӕй уыдысты, уымӕ. Кӕд концертмӕ билеттӕ иууылдӕр ауӕй сты, уӕддӕр адӕм ӕрбацыд цъус. Мӕнӕ абон ӕз афтӕ нӕ зӕгъдзӕн бирӕ адӕм, фӕлӕ чысыл адӕм ӕрбамбырд стӕм уырдӕм. Уый дӕр уый нысан кӕны, ӕмӕ нӕ фӕнды кӕрӕдзимӕ ӕнгом ӕрбалӕууын. Ӕмӕ кӕд искӕмӕн баххуыс кӕнын хъӕуы, уӕд цӕмӕй иумӕ баххуыс кӕнӕм. Конечно, я тоже присоединяюсь к той поддержке, тем добрым словам, которые сегодня целый день высказывают наши артисты. И, конечно же, хочу поблагодарить всех, которые выступали, поблагодарить тех, самое главное, которые организовали. Они здесь вроде где-то сидят. Опять те же самые лица, это и Тибилова Лана, и Людвиг Схаврибов. Спасибо им огромное. 31-аздзыд Милана йӕ низы тыххӕй нӕ зоны, уымӕ гӕсгӕ акци «Сабитӕ сабийӕн» ацӕудзӕн йӕ иувӕрсты. Ныр сӕйраг у, цӕмӕй Милана сынӕниз уа. Наверняка все те, кто сидят в зале, пришли, чтобы помочь Милане. Так вот, давайте пожелаем ей того, чтобы вскоре она смогла петь и танцевать с нами под эту песню. Ой, когда душа летает, ой, когда на сердце грусть, ой, когда снега растают, она и пусть. Цоциты Марианна, Медойты Ринат, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Фӕбӕрӕг сты Знауыры футболон турниры уӕлахиздзаутӕ. Ацы ерыстӕ уагъд фӕцӕуынц ӕрвылаз дӕр. Ацы аз хуыздӕр цӕттӕ цы командӕтӕ уыдысты, уыдон тыххӕй у Тедеты Розӕйы ӕрмӕг. Знауыры районы фӕцис ӕрвылазон турнир футболӕй хъӕууон командӕты хсӕн. Финалмӕ ахызтысты Дзагъина ӕмӕ Мугуты хъӕуты командӕтӕ. Футболисттӕ равдыстой хорз хъазт, кӕцы фӕцис 3-2-йы хыгъдӕй. Фӕуӕлахиз Мугуты командӕ. Турниры организатор алы аз дӕр вӕййы Знауыры районы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты хайад. Ерысты хайад райстой 12 командӕйы, уый та иннӕ азтӕм абаргӕйӕ у фылдӕр. Хайад ма дзы райстой тыхон структурӕты минӕвӕрттӕй конд командӕтӕ. Уыдон нымӕцы районы уӕлвӕткон уавӕрты министрады дӕлхай ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады управлени. Турнир цыд 3 къуырийы дӕргъы. Уыди нӕм 12 командӕ районы мидӕг. Уӕлдай бузныг зӕгъдзынӕн МЧС-ы кусджытӕн, сӕ хистӕримӕ, Коляимӕ, Синкоты лӕппуимӕ стыр бузныг хайад истой, фарон дӕр райстой, фарон ахӕм активон нӕ уыдысты, ӕхсӕз уыдысты. Зивлетӕн, Къорнисӕн, Бехъмарӕн, Балтайӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ рад сӕ гыццылты хсӕн, се стырты хсӕн хайад истын алцӕмӕй дӕр. Стыр бузныг, хӕрайстат хайад, алхатт дӕр спорт размӕ кӕнут. Мӕнӕ нӕ кӕстӕр поколени дӕр сымах фӕзмынджысты. Финалмӕ ӕрбацыд уӕлвӕткон уавӕрты министр, политикон парти Иугонд Ирыстоны лидер Тадтаты Алан. Уый йӕхӕдӕг дӕр у ацы комбӕстаг, стыр аргъ скодта турниры ӕмвӕзадӕн. Мах иуылдӕр стӕм иу районӕй. Мӕнӕ чи фӕнды рамбула, уӕддӕр нӕ ныфсызгон. Абон мӕнӕ сы дыууӕ хъазтмӕ бакастыстӕм. Ӕвзы хъазтыл бӕрӕг уыдис, то лӕппутӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Узӕй зӕгъджынӕн, везене дӕр джы вӕййы, фӕлӕ цӕттӕ зинагдӕр вӕййы байдал. Мӕччыгӕ хуыздӕр йӕхи чи бацӕттӕ кодта, йӕхиуыл чи бакуыста, уыдон рамбылдтой абон. Иннӕтӕн дӕр ис сӕ мӕтырной. Турнир уагъд цӕуы ныр фӕндзӕм аз ӕмӕ ӕрвылхатт дӕр йӕ спонсор вӕййы парти Иугонд Ирыстон. Уый рахицӕнгонд ӕхцайы фӕрӕзтӕй схорзӕхджын кӕнынц футболистты. 5 азы мидӕг партия йӕхицӕн хӕсыл нымайы, цӕмӕй алы хатт дӕр молодежы фарсмӕ уа, молодежӕн ӕххуыс кӕна, именно мӕн ахуызӕн мероприятитӕ сӕмӕй уозой, ахуызӕн мадзӕлттӕ сӕмӕй уозой. Мӕ дарддӕр дӕр, мӕхи номӕй дӕр дзурын, мӕ партияйы уӕнгты номӕй дӕр, алкӕй номӕй дӕр дзурын, что дарддӕр дӕр цыдӕриддӕр хъӕуа фӕсивӕдон хъуыддагмӕ спорты мидӕг, культурӕйы мидӕг, ӕуым партия алхатт дӕр хайад исджын ис, нӕ бон куыд у, афтӕ. Бузныг зӕгъын алкӕмӕн дӕр, алчидӕр йӕхи равдыста. Тынг дзӕбӕх. Турниры хайадисджытӕн бузныг загъта Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Инал. Уый банысан кодта, районы къухдариуӕгад кӕй сараздзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй спорты къабаз размӕ цӕуа. Бузныгы ныхӕстӕ иуылдӕр организатортӕн, хайад чи райста, командӕтӕн. Тынг ӕхсызгон мын у, ӕппӕт командӕты хъӕутӕ, фидӕн сисӕм мӕнӕ Мугут, Дидмухон, хицӕн командӕтӕй. Изночет иуӕн дӕр командӕ, иннӕмӕн дӕр, изӕр мын тынг ӕхсызгон у. Афтӕ иннӕ хъӕутӕн, ӕппӕт иуылдӕр бузныг хайад кӕй райстой. Хицӕн бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕ Алан Сергеевич мӕ партияйӕн. Афтӕ алы хатт дӕр нӕ фарсмӕ кӕй стут, кӕстӕрты фарсмӕ, хъус кӕй здахут мӕ кӕй поддержка кӕнут, уый тыххӕй мӕ фӕнды стыр бузныг ноджыдӕр сымахӕн зӕгъын. Фыццаг ӕртӕ призон бынӕттӕ цы командӕтӕ бацахстой, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕрмагонд кубоктӕ ӕмӕ грамотатӕй. Ацы аз организатортӕ сарӕзтой сӕрмагонд кубок трофей, кӕцы азӕй-азмӕ хиздзӕн фӕуӕлахизуӕвӕг командӕмӕ. Мӕн ам ныффыджыстам 2018 год село Мугут. Первый раз. Мӕ номыл уыдзӕни администрацийӕ, переходящий уыдзӕни. Ӕртӕ рамбылдта, та ӕрвитӕм Мугутмӕ. Фӕд-фӕдыл нӕ, ӕртӕ куы чемпион уа, уый уыдзӕни. Ацы турнир дарддӕр дӕр кӕнджыстӕм, цалынмӕ кусӕм нӕ бон уа спортӕй, нӕ кӕстӕртӕн, уӕдмӕ. Организаторты фӕндонмӕ гӕсгӕ ма ацы аз рахицӕнгонд ӕрцыдысты хуыздӕр хъазджытӕ. Уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн призтӕй. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 38 градусы, ӕхсӕвы та 17. Дзауы районы ивгӕ цӕст, бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 17, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ цӕст, бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 17, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 17. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 29 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 17. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.